Hello everyone, ainé rokom ngo Joy, appíngém ngok sé anu video sopé kumríksudung. Odokké sé video sém ngo modung, ngoluk Misinglok social media ba ngoluk Misinglok lenpong arian media platform Mising Lutad dok loi. Mising Lutad dok loi ngo kisuman agomém luyé, hoitu édé agom kídé ai dibou pare, aima dibou pare, sompurno édé ngok byoktigoto sinta, appíngképé hoitu aima dibou pare, ba ai dibou pare. So ngok mélod gílod ngok sinta kídém pak share noluk majot lo. Nolu ngok agom kídém tatkítoka appíngé. Odokké nolu kapé médakji, noluk mélod gílod kídém pak comment box bo comment korilang émna ngo nolum appíngém request tu. Odokké appíngé ludak ngoluk Mising Lutad dém aipé aimapé émna ludak. Édémpila appíngé prai Mising Lutad hamyémílo eta agomko ludak. Mising Lutad dokkosin kamang, sék néngé okolo amil dukkané, sék milbodé sék néngé mémépé dukpokané, kapin konéd kapiton, édémo piné news ém bidak, ainé news ém édílosin manmang. Muthote ludakbong, aming né dukbonamé édé Mising Lutad channel dé bidagém. Actually, Mising Lutad dokké dé duk kamang. Édé news binam dokkéna, duk dé ngoluk Mising tani lokké. Ngolu Mising Lutad dém ngolu dhonyobad ém pamu jonai panamé. Kapé dhonyobad jonai panamé émyémílo, no dhori lowa no onyanyo ngoluk Yerung Abor lok tani kídé jibilak bulukké byoktigoto portal bulu dudak. Édém bulum goggela jodi no jikunu news ko himodak loge loge 2, 3, 4 hejar ko lapage ba 5 hejar ko demand dak. Kintu oitu Mising Lutad désin laduson lamason kinmang, ngo médak Mising Lutad dé sage aiké tani lok portal é ba news media ngé, so édé démpé lapémang, langgom buluk koros dém ladup sage tulang koros kídém émna ngo médang na. Édémpila ngolu kapila bulum dhonyobad bipanam pidak né, édémpé poisa pati khetrotsin bipanam pidak. Odokké dé sékaiké néngé sékaiképé amilo dukkang, sékaiké milbo sékaiké né édém dukbokang émépé. Émnam doying kídém Mising Lutad dé mala gíla bulu news dém bimabodak. News dém bibodak, suppose sékaiké néngé amilo dukkang, amukangké milbo, amukangké né édém dukbokang. Édém makunam légangé, magapkunam légangé, édé duk porin éradé pangméngé Mising Lutad dém gokdak né. Mising Lutad dé tu aigé mésula gímang. Édé sékaiké néngé amilo dukkang, amukkang émna tu bulu mésula gímang. Mising Lutad dok tani kídém gokdak, ngo duklo poridung, ngom ajjouko haite, nolu édémpé lubikíte, okolai édé nédé duji, ommangém mépakla gíkang, ao anniko dungkang, omé ako gakir tínéko dungkang, lukute okolai, édé news dém kala ba bulu tanla ba, amil dukko jega dokké ba lésul dungko jega dokké gíya ekuji émnam, kumsu pasulamíng bulum momodak né, Mising Lutad dok tani kídém ba news dém bulum momodak. Mising Lutad rudé bulu news dém démong magol gímada sék néngé amil dukkan amuklo kang émna. Asol duk dé ngoluképa, ngolu bulum dhonyobad ém pak bipanam Mising Lutad dok tani kídé. Karon ngoluk Mising sok ngoluk anu, ngoluk ané duk kídé. Jetia ngoluk bipod poriyé, okosin mala mala marusung kumala. Édé upai dém ladak, ngolum ladak né, bulu tu mama. Édémpila ngo appíngém ludung. Mising Lutad dém no kayé kamang. No édé bík Mising Lutad dok porsarnam batori kídém kayé kamang, édé nok sompurno personal agomé. Kintu Mising Lutad dém nolu aimang aimapé comment korila, sékaiké kapénésin. উঠি অহা যুৱচামেও যদি édé Mising Lutad dok proti impress এটা আহিবলগীয়া হয়, কিন্তু একেবাৰে tetkum terumsula tinialilo, sarialilo, ngolukké tu tas khelin bojjaidak ludu khelin éla tas khelin. Odok Mising Lutad dok émyémílo bulu direct agom élém tanmabong, direct lupak líkdakbong. Okkai. Ei édé amil dungnémíng ludupébong émna. Actually তেনেকে নহয়। Édémpin negative sinta kídém, mélod gílod kídém ngolu positive pé bompayé ba positive pé mépayé. Aru sokai ajin kokang édé Mising Lutad dok doying kídém tatgom. Ngolu en negative dém ngolu kapé positive moyén, positive pé bompayén. Édé agom kídém luhir panamé. Tíksadan okai ko lupak líkpé lagimang. Édé Mising lutadok through di ngolukké gasum nibonuara engage ladung. Odok kam moladung. Kam modak loge loge bí poriyaltu solai ase. Jodi ngoluk Mising lutadde aso asopé, aso asopé, jetia botta pagla gíyé, botta pagné news channel pé iyé. Odo oinu taniyé tu odo pamai. Job dém, private job dém tu oinu tani pamai. Oinu tani papé ngoluk agom dém lukin pai. Clear pé. Odo ngoluk tani ngém pasuyéné. Jetia gainé Republic Bharat kídém pé botta pagiyé. Édé Mising lutad kídé ba Mising anu lutad ém nasin sulendung. Édé bulu jetia bottayé, édé bulu eta factory nisina kam koribo. Aru factory kído sék taniyé kam moyén, ngoluk Mising taniyém kam moyén. Kapiné tani moyén émílo soko poritak, bhal eta educate lora ase. Aipé bulukké শিক্ষাগত অৰ্হতা dung. ধুনীয়াকে এটা যিকোনো lecture এটা represent কৰিব পাৰে। Édémpin tani kídé ngolukké skill khan tani kídé odo কৰ্মৰ সুযোগ পাব। Édémpila ngolu jiman pare, Mising lutadé hok, Mising anu lutadé hok, jimankhini ngolukké Misilok social media platform doji ngolu support panamé ngolu édém subscribe koribi panamé jate lomnango, oinu kídém nang, oinu gerung abor kídok kídém nang, lomnang akéttopé gísadopé, aru ngolu jate hodo ngoluk taniyé, aíké taniyé nibonuar homoisya, aru ngolumpak odo oinu tani kídé kangkinyé, Mising lokképak Osom sok dutiyo brihot jonojatir jodi orok kamílo ngolukképak Borodok pisot do ngolukké poridak jonojatir khetrot, jonosongkhar khetrot, odo ngolu lusulai ngolukképak Mising lokké édémpin, Mising lutadé dung, Mising anu lutadé dung, édémpin ngolukké kaikainé social media platform dung émna ngolu age porisoy bisulai. Édémpila médak appíngé support lang, édémpin negative controversy dokké ngolu positive pé mépé lagidak, aru appíngé ainé news ko bigom édé dukot pore, aru aimanék bigom édémpé ngolu méinsugela kapénamé, ngo édé bikhoy kídém lubei kabo, kapila édémpé bipanam pidak jemna. So ngolu Mising lutad ba Mising anu lutad ong kídém dukdém bimapé ngolumpak aíké taniyém na, aíké taniyém na méinsula kapé lagidak. Aru jetia neki bulu ngoluk dukdém, jetia ngolu eko upai naikia hoy, tetia ngoluk dugíng kídém bulu prochar bidak, so bulum dhonyobad jonabo lage. Odokké jate appíngé ém support lagilang, odokké ngo Mising lutad aru Mising anu lutad hokolo member ngot dhonyobad disu. Nolu édémí paikangkanpé iti lagilang, moti lagilang, ngolu kati lagi, ngolu support ti lagi, aru jiman pare ainé khoborém pamíla ainé news ba ngolu share ti lagi. So, silok video sidong aboi, odokké ngok mélod gílod appídém nolum luto, nolu hoito ngok kothar logot ekomot hobou pare, nohobou pare, édé sompurno aíkaké byoktigoto agomé, édémpila nolusin jodi Mising lutad, Mising anu lutad kídok loi okkom namé édan, appídém nolu comment box bo are are pé comment korila, jonai langkam namé. So, dhonyobad.